Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. 85 азы сӕххӕст Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоныл. Уый цытӕн коллективӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Заслуженный учитель Республики Южная Осетия Тедеева Рите Гурамовна. Хуссар Ирыстоны парламентаритӕ хайад исынц ӕртыккӕгӕм дунеон конференцийы. Лабораторион иртасынӕдты фӕстӕ республикӕйы рабӕрӕг 9 рынчыны ковидӕй. Нӕ репортаж уыдзӕн социалон службӕйы куысты фӕдыл. Йӕ минӕвӕртты хӕс у ӕвӕгӕсӕг кардзыд адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны коллективӕн йӕ сырӕзтыл 85 азы сӕххӕсты цытӕн. Нывгӕнӕн аивады размӕцыдмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд кадджын нӕмттӕ. Республикӕйы президент Гаглойты Алан фембӕлд Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны коллективимӕ. Ахуыргӕнӕндон абон нысан кӕны йӕ сырӕзты юбилей. 85 азы размӕ Хуссар Ирыстоны цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон ӕмӕ йӕ адӕй абоны онг каст фесты профессионалон нывгӕнджыты бирӕ фӕлтӕртӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын арфӕ ракодта ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн. Стыр бузныг уын алкӕмӕн дӕр, нӕ аивад, нӕ культурӕнӕн размӕ кӕй кӕнут, кӕй фыдӕбон кӕнут, ӕвзонг фӕлтӕры размӕ кӕй кӕнут, уӕ хистӕр фӕлтӕр, номдзыд адӕм, нывгӕнджытӕ, нӕ историйӕ йӕхи чи ныффыста, уыдоны хъуыддаг дарддӕр ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл кӕй хӕссут, нӕ размӕ кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, коллектив цы проблемӕтыл ӕмбӕлы, уыдон тыххӕй дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгад алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн национ нывкӕнынад размӕ кӕнынӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ис дыууӕ хайады. Ахуыр дзы кӕнынц 76 студенты, уыдонӕй 27 сты фыццагкурсонтӕ. Студенттӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн ӕмӕ сын профессионалон нывгӕнӕг суӕвынӕн ӕххуыс кӕнынц фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ. Президент банысан кодта уыдоны стыр куыст ӕмӕ сын радта кадджын нӕмттӕ. Присвоить почетное звание Заслуженный учитель Республики Южная Осетия Тедеевой Рите Гурамовне. Дӕ фыдӕбонӕй дӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, Мухаммед. Присвоить почетное звание Народный художник Республики Южная Осетия Засееву Сармату Хазбиевичу. Хуызӕн бӕрӕгбонты хуызӕн юбилейты хорзӕхты бындурӕн дарддӕр дӕр нӕ иумиаг ӕнтыстыты куыд чи кӕна, Мухаммед. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуырадон уагдоны коллективӕн, профессионалон нывгӕнджытӕ суӕвынӕн ӕмӕ зындгонд ирон нывгӕнджыты рӕнхъытӕ баххӕст кӕнынӕн, ногдӕсны нывгӕнджыты цӕттӕ кӕнынӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц. Ацы нывгӕнӕндонӕн стыр традицитӕй, хъӕзныг историйӕн ис ӕмӕ аккагӕй дарддӕр кӕнут Ирыстоны нывкӕныны аивады традицитӕ ӕмӕ ноджыдӕр бантысӕд. Нӕ архайдӕн нын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый нӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр разӕнгард кӕны ноджы фылдӕр сфӕлдыстадон архайдмӕ, банысан кодтой нывгӕнӕн уагдоны ахуыргӕнджытӕ. Иумиаг архайӕм ис ӕмӕ Ирыстоны сомбоны фӕзына рӕсугъд кӕстӕр фӕлтӕр. Мӕнӕн абон иннӕ лӕггад кӕнут, сӕраппонд бирӕ. Фембӕлды кӕрон ма ноджыдӕр иу хатт райхъуысты Стамбул кӕй бӕрӕгбон у, уыдон номыл арфӕйы ныхӕстӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны юбилей цытӕн киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты ахуыргӕнӕндоны коллектив, йӕ рауагъдонтӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ. Сӕ коллегӕтӕн раарфӕ кӕныны цытӕн Цхинвалмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд делегаци ацы республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Мӕргъиты Таймуразы сӕргълӕудӕй. Юбилейон изӕры амонджытӕ та уыдысты паддзахадон телеуынынады кусджытӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон банысан кодта йӕ сырӕзты юбилей. 85 азы рацыд Цхинвалы астӕуккаг профессионалон ахуырадон уагдоны бакондыл. Бӕрӕгбоны цытӕн цытджын мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон киноконцертон зал Чермены. Тугъанты Махарбег аивады арт ӕрхаста Хуссар Ирыстонмӕ. Мах абон сӕрыстыр стӕм, кӕй нын цахӕм фадат нӕ батавӕм нӕхи ӕвзагмӕ. Аивад, аивадӕн йӕ бындур у ахуырдзинад. Хорздзинад та адӕймаг никуы сарӕзта, ницы нӕ ахуыргӕнӕгӕй. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыст зын у, мӕ абон мӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ. Чидӕриддӕр нӕ сразӕнгард кодта нӕ сӕрды фӕндагыл, зонындзинады фӕндагыл. Ӕмӕ нын банкъарын кодта аивады рӕсугъд фӕзилӕнтӕ. Уыдонӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, алкӕй ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Культурӕйы министр йӕ арфӕйы ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ у профессионалон кадрты ӕрмадз. Ахуыргӕнӕндон каст фесты мингай студенттӕ, бирӕтӕ сӕ систы зындгонд нывгӕнджытӕ, архитектортӕ, дизайнертӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ. Нӕ хуыздӕр нывгӕнджытӕ, ирон аивадӕн ном чи аразы, кад ын чи кӕны, уыдон иуылдӕр схъомыл сты Хасы ахуыргӕнӕндоны. Ӕвӕццӕгӕн, ацы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон у Ирыстоны иудзинады символтӕй иу. 30 азты райдианы Хуссар Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ссыдис Тугъанты Махарбег, ӕмӕ нын ахӕм стыр хӕзна, ахӕм стыр бынтӕ ныууагъта, кӕцы абон дӕр мӕ бирӕ азты, 65 азы дӕргъы дарддӕр кӕнынц алы ӕмӕ алы фӕлтӕр нывгӕнджытӕ. Культурӕйы министр баныфсӕвӕрдта нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕн сӕрды сӕрмагонд стипенди бафидынӕй. Абон та лӕвӕрд ӕрцыд дыууӕ хуыздӕр студентӕн. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны сырӕзтыл 85 азы сыххӕсты цытӕн мадзалы хайад райсыны нысанӕн уазджытӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй Нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Мӕргъиты Таймуразы сӕргълӕудӕй. Вспомнить тех, кто нас учил, кого сегодня с нами нету, это их надо обязательно поименно вспомнить и сказать о них теплые слова, потому что благодаря им мы сегодня существуем. И надо вспомнить наших учеников, это наше будущее. А будущее, надеюсь, у нас будет великое, потому что в Осетии живут очень талантливые люди, и они должны достичь своего уровня. Это зависит от нас. Вот я исполняю пожелание министра культуры, эту грамоту от имени министра хочу вручить директору училища. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ уыд ацы аивадон куырдадзы тыххӕй. Дзырд цыд ахуыргӕнӕндоны бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнты фӕдыл. Ахуырадон уагдон каст чи фӕцис, уыцы курдиатджын адӕймӕгты куыстытыл. Цы стыр бынтӕ скодтой канд Ирыстоны аивады къабазы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы стыр бӕстыл дӕр. Сӕ куыстыты равдыстытӕ вӕййынц Европӕйы алы горӕтты. Стыр цымыдисимӕ сӕм цӕуынц уынынмӕ алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, ӕмӕ уыдон иуылдӕр сты Цхинвалы аивадон ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты ӕнтыстытӕ. Счастья лучшего нет, наверное, на свете, потому что в этом училище 85 лет многие учились и стали великими художниками. Их много очень, они работают везде, они работают даже в Москве, в Америке, где только их нету. А я всегда горжусь своими педагогами, которые мне преподавали здесь в училище. Цытджын мадзал дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Остаты Зауыр, Кмӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Политикон партитӕ ӕмӕ блокты ӕмархайды нысан хӕдбар паддзахӕдты Цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ӕмгуысткӕнынады. Ахӕм темӕйыл Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы уагъд цӕуы ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон конференци. Йӕ хайадисджыты нымӕц сты Хуссар Ирыстоны закондӕттӕг органы минӕвӕртты дӕр парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы сӕргълӕудӕй. Конференцийы байгом кӕнгӕ Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у парламентон бастдзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ацы фарсты фракцитӕн ис стыр нысаниуӕг. Мах ныфс ис, ӕмӕ ныр конференци уагъд кӕй цӕудзӕн ӕрвылаз дӕр. Уый фӕлгӕтты мах архайдзыстӕм ног фадӕттӕ агурыныл, размӕ кӕндзыстӕм ӕмгуысткӕнынады хуызтӕ. Уыдон фадат ратдзысты парламентон ӕмгуысткӕнынады эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнадӕмон конференци йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ эффективон фӕзуаты ссис, раздӕр иу бӕстӕйы сконды чи уыд ӕмӕ ныры онг дӕр историон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ кӕмӕн ис, уыцы бӕстӕты парламентты хсӕн бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнынӕн. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн у сӕйраг стратегион партнер ӕмӕ хӕлар. Мах ныфс ис ӕмгуысткӕнынады географи рауӕрӕхдӕр кӕнынӕй ӕмӕ Евразиаг тыгъдады бӕстӕты интеграцийы процессмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр бахӕссынӕй. Европӕ ӕмӕ Азийы хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ коммуникациты фӕзуатӕн ис стыр потенциал. Ӕлборты Алан ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, конкретон къабӕзты ӕмгуысткӕнынад кӕны фидардӕр. Республикӕйы парламенты коммунистты фракцийы фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕрӕджы Паддзахадон Думӕйы коммунистты фракцийы минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Советтон Социалистон Республикӕты Цӕдисы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕст иумӕ банысан кӕныны нысанӕн. Парламентон дипломати гӕнӕн ис ӕмӕ ахъаз кӕна паддзахӕдты ӕхсӕн ӕууӕнчы ӕмвӕзад бӕрзонддӕр кӕнынӕн, нырыккон дунейы сӕвзӕргӕ тӕссагдзинӕдты ныхмӕ иумӕ лӕууынӕн, банысан кодта Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар. Парламенты депутаттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ хицауӕдты размӕ хӕссой законадон фӕндтӕ, инвестицитӕ бахъахъхъӕнын, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууын, Евразиаг тыгъдады арӕнтыл адӕмы цӕуыны ӕмӕ базайрӕгтӕ ласыны фӕдыл механизмтӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл, информацион хӕстыты ныхмӕ лӕууын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Национ закъонӕдты гармонизацийы контексты ахӕм фӕндтӕ хъуамӕ уой иумиаг. Политикон партиты ӕмӕ блокты ӕмархайды роль Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ӕмгуысткӕнынады темӕйы фӕдыл ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон конференцийы хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕнӕзонгӕ салдаты цыртыл. Четхъоты Регинӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы сбирӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕ рынчынтӕ. Ӕхгӕд ӕрцыдысты ахуырадон уагдӕттӕ. Вирустӕй рынчынтӕ ис республикӕйы иннӕ районты дӕр. Уавӕрмӕ хъус дары Югосетпотребнадзор. Карз респираторон вирусон инфекцитӕй ӕгӕр бирӕ рынчынтӕ кӕй разынд, уый фӕстиуӕгӕн Дзауы районы бакодтой маскӕтӕ дарыны режим. Фылдӕр дзы рынчын кӕнынц сывӕллӕттӕ. Карантин ӕхгӕд ӕрцыдысты иумӕйаг ахуырадон уагдӕттӕ. Ахӕм уавӕр ис горӕт Къуайсайы дӕр. Сейчас введены карантинные режимы в Дзауской средней школе, в Дзауской школе-интернат и в Квасинском детском саду. Дзауский детский сад тоже был на карантине, и сегодня они вышли, но из 88 детей смогли прийти только 8 человек. В Хцевской средней школе за сутки прирост составил 10 человек. Рынчынтӕ хъаст кӕнынц хуыфӕг ӕмӕ бӕрзонд тӕвдӕй. Рынчындоны нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ дохтыртыл ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысыл нырмӕ стыр уӕз нӕ цӕуы. Рынчынтӕн хос кӕнынц амбулаторон ӕгъдауӕй сты фадыгон дохтырты хъусдарды бын. В осложненных ситуациях мы их направляем в РММЦ, в инфекционное отделение. В целом нельзя сказать, что количество вызовов увеличилось по случаям ОРВИ. Прием больных осуществляется инфекционистом и педиатром. Грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекциты симптомтӕ ковид-19 ӕнгӕс кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕн саразынц экспресс-тесттӕ. Фӕлӕ куыдфӕндыйӕ дӕр рынчынӕн хос кӕнын хъӕуы афоныл, цӕмӕй низ уӕззау фӕстиуджыты онг ма ркӕна. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц медицинон ӕххуысмӕ афоныл бахатын ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. От себя я бы рекомендовала соблюдать масочный режим в местах большого скопления людей, пить много жидкости уже в случае появления первых признаков заболевания и обращаться уже при появлении температуры к врачу. Заниматься самолечением опасно. Грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынтӕ ис нӕ республикӕйы ӕндӕр районты дӕр. Уымӕй дарддӕр ма республикӕйы ис коронавирусӕй рынчынтӕ дӕр. Югосетпотребнадзоры кусджытӕ ӕрвылбон дӕр уадзынц лабораторион басгӕрстытӕ. Суткӕйы дӕргъы цы басгӕрстытӕ сарӕзтой, уымӕ гӕсгӕ 25 адӕймагӕй 9 разынд коронавирусы инфекцийӕ рынчын. Уый та цъус нӕу, банысан кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр. За все время, то, что мы регистрируем коронавирусную инфекцию, всего выявлено 72 416 проб. Общее количество снятых с учета, то есть выздоровевших, это 15 208. И на сегодняшний день под наблюдением находится 11 человек. Все они лечатся в амбулаторном режиме. Но у нас, я могу сказать, что в ноябре не было уже вот такого относительно большого количества выявленных случаев из того общего количества исследований, которые мы провели за сутки. Равдисын хъӕуы бӕрндзинад ӕмӕ скъолатӕм, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм, куыстытӕм, иумӕйагӕй ӕхсӕнадон бынӕттӕм вирусон инфекцийы нысӕнттимӕ цӕуын нӕ хъӕуы. Кӕд ӕмӕ рынчын йӕхи взӕр фӕхата, уӕд телефонӕй бадзурын хъӕуы фадыгон дохтырмӕ ӕмӕ сӕм дохтыр хӕдзармӕ бацӕудзӕн. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Оттаты Алена, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы социалон фонды хъусдарды бын ис 501 ас адӕймаджы. Фонды кусджыты хӕс у иудадзыг дӕр семӕ бастдзинад дарын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Социалон фонды куысты фӕдыл у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Иунӕг ӕвӕгӕсӕг ӕмбӕстӕгтӕн ӕххуыс кӕнын у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры цур социалон лӕггӕдты центры хӕс. Центры кусы 35 социалон кусӕджы, уыдон сӕ хъус дарынц, хыгъды сӕм чи лӕууы, уыцы иунӕг пенсиисджытӕм. Республикӕйы районты дӕр бакодтой хайадтӕ, кусы сӕ 5-8 адӕймаджы онг. Сӕ сӕйраг хӕс у медицинон ӕмӕ цардуагон ӕххуыс. Социалон фонды хыгъды лӕууы 480 адӕймаджы, уыдонӕй 180-ӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы хӕдзӕрттӕм. Цыбырты Ольгайыл цӕуы 85 азы. Социалон службӕйы кусджытӕ йӕ бабӕрӕг кӕнынц къуыри дыууӕ хатты. Дофта хӕринаг дын ис, исты дын ис, продукттӕ дын ис. Йӕхӕдӕг ошомӕ кӕрзын куы нӕ бӕдӕр бахӕссын бойды. Хӕдзар бафснайын, хостӕ ӕмӕ продукттӕ балхӕнын, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын, ӕппӕт ацы хӕстӕ хӕст кӕнынц социалон службӕйы минӕвӕрттӕ. Хотӕ Мамиты Ольга ӕмӕ Иринӕйӕн дӕр сӕ проблемӕтӕ аиуварс кӕнын ӕххуыс кӕнынц социалон кусджытӕ. Арӕх адӕймаг бахаудзӕн цардуагон уавӕры, уымӕ гӕсгӕ социалон службӕты нысан у, иунӕгӕй чи цӕры, уыцы пенсиисджытӕн сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнын. Ахӕм ацӕргӕ ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон у социалон лӕггӕдты центрмӕ бахатын ӕмӕ хыгъды слӕууын. Уымӕй уӕлдай ма сыхӕгтӕ ӕмӕ зонгӕтӕн дӕр сӕ бон у ахӕм цауты фӕдыл социалон службӕмӕ бахатын, ӕмӕ уыдон ацы хъуыддаг ӕнӕркастӕй нӕ ныууадздзысты. На учет мы обычно ставим по сигналам, поступающим к нам от соседей, от близких, или сами граждане обращаются. Для этого необходимый пакет документов собирается, в том числе и медицинские показатели, и возраст. В первую очередь основной критерий – это граждане в возрасте 75 лет и старше. Иунӕг пенсиисджытӕй бирӕтӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы ӕрвылазон уыцы иурӕстӕгон фиддонтӕ, фӕлӕ хъыгагӕн ахӕм ӕххуыс райсынӕй ныфс ӕвӕрын йӕ бон алкӕмӕн нӕу. Пенсионеры, которые получают пенсию на территории Республики Южная Осетия, вот из этих граждан, получают ежегодную социальную помощь в размере 10 тысяч один раз в год. Мы оказываем им вот такую помощь. Среди наших подопечных есть такие, которые получают пенсии за пределами республики, и они, как правило, превышают этот прожиточный минимум. То есть на сегодняшний день это около 14 тысяч. В таких случаях мы вынуждены отказывать, потому что вот у нас, согласно постановлению, оказывается помощь только вот малоимущим. Фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕй сифтонг кӕныны фӕдыл банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, центрӕн нырма ахӕм фадӕттӕ нӕй. К сожалению, вот этой возможности у нас нет. На это нужны, конечно же, дополнительные средства, но мы работаем над этим, чтобы у нас появилась такая возможность. Вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ иунӕгӕй чи баззад, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн хуыздӕр вӕййы иудадзыг специалисты хъусдарды бын уӕвын. Ахӕмты та бакӕнынц медико-социалон центрмӕ. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг Остъаты Аланы чиныг «Сау тымыгъ»-ы презентаци. Чиныг фыст у 1920 азты Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцидыл. Нацийы хаттмӕ гӕсгӕ адӕмы цӕгъдын, ирон адӕмы сӕ цӕрӕн бынӕттӕй фӕсурын, ӕппӕт ацы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ фыдӕлтӕ. Гуырдзиаг гвардионтӕ сын цы сырдон фыдмитӕ фӕкодтой, уыцы ӕвирхъау цаутыл адӕймагӕн йӕ бон хъуыды кӕнын дӕр нӕу. Автор йӕ раныхасы радзырдта, чиныг ныффыссыны хъуыды йӕм куыд фӕзынд, уый фӕдыл. Чиныгӕн мын рецензитӕ ныффыстой Чыбырты Людвиг мӕ зондзонгӕ. Чыбырты Людвиг йӕ рецензийы фыссы, зӕгъгӕ, Бесо дӕр ма Уацау фыст ӕрцыдысты ирон хъӕзныг литературон ӕвзагыл. Мӕз хӕуысы хъӕзныг литературон ӕвзагыл. Сахуырдӕн Кастӕн институты. Махӕн уыди хорз лектор, табон ноджы кусы мӕнӕ Гацыр. Паша чиныгмӕ гӕсгӕ ма йӕ фыццаг хай ныффыстой Бесо дӕр. Кӕсы ссыдис фӕстаг ӕвдисӕхуыйны Ирхана паддзахадон драмон театры. Нӕ мӕгуыр знӕгтӕ фысту, садӕм нӕ фӕхуат куы кодтой уыдон ныхмӕ, фӕлӕ ӕз Паша чиныг куы фыстон, мӕ хуырдӕр куы сфылдӕр мӕхи цӕттӕ кодтон, нӕхи хӕрзмӕ бӕлджытӕй. Уӕды трагикон цаутӕй рацыд 100 азӕй фылдӕр, ӕмӕ ахӕм чингуыты фӕрцы фӕсивӕдӕн сӕ бон уыдзӕн истори базонын. Уӕлдайдӕр ацы тыхст дуджы цы фӕзына, уымӕн аргъ кӕнын куы нӕ фӕразӕм. Ӕмӕ культурон фронты мӕм цы гуыры, цы нӕм ис, чи нӕм фӕзыны, уыдон кӕй хъӕуы вӕринаг сты, рӕвдауинаг сты, фӕндӕгтӕ сын дӕттын хъӕуы. Литература иууыл вазыгджындӕр мӕ зындӕр цы къабаз хонӕм драматургия. Ӕмӕ Алан Хаумӕй бакъӕцӕф кодта нӕ литературӕмӕ. Гуырдзыстоны меньшевикты архайдӕн тӕрхон кӕй нӕ рахастӕуыд ӕмӕ ӕнӕаххос мингай ирон адӕймӕгтӕ скуынӕг кӕныны фӕдыл аххосджынтӕй дзуапп кӕй не рдомдӕуыд, уый фӕстиуӕгӕн нӕ сыхӕгтӕ сӕхи аххосджыныл нӕ банымадтой ӕмӕ та нӕуӕдзӕм азты адарддӕр кодтой геноциды политикӕ. Гуырдзы Фӕлӕ уже цъусгай-цъусгай мӕнӕ нӕуӕг рӕстӕг архивтӕ дӕр байгом сты, нӕ архивтӕ диссаджы гӕххӕттытӕ разынди. Ӕз куы байдыдтон архайын нӕхимӕ нӕ политикон архивы, уӕд фыццаг ӕз ссардтон Хашетемайыл Орджоникидзейы гӕххӕтт. Ирон фысджытӕ фӕлвӕрдтой уацмыстӕ ныффыссыныл, кӕд ӕппӕт гуырахстӕй нӕ, уӕддӕр цыбыртӕй дзурӕг уыдысты уӕды цауты фӕдыл. Фӕлӕ Гуырдзыстоны цензура иудадзыгдӕр йӕ хъус лӕмбынӕг дардта ахӕм хъуыддӕгтӕм ӕмӕ адӕммӕ нӕ хӕццӕ кодтой. Ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕппынӕдзухӕй ӕййӕфтой ӕфхӕрд, сӕ патриотон хъуыдытӕ куынӕг цыдысты сӕ райдианы, ӕмӕ сӕ Гуырдзыстоны фарс хуыдта куыд националистон архӕйдтытӕ, афтӕ. Советон Цӕдисы фехӕлды фӕстӕ стыр зиӕнттӕ ӕрцыд нывӕфтыд литературӕ ӕмӕ аивадыл дӕр. Уыдон нымӕцы ирон литературӕйыл дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн стыр цау у нӕ фысджыты радон чиныг мыхуыры рауадзын, уӕлдайдӕр та мадӕлон ӕвзагыл. Махӕн нӕй гӕнӕн рох кӕнын бирӕ Нӕй ссарӕн кёсчинигӕ. Ма онхаттӕн афтӕ загъта, мӕхӕдӕг дӕр комитетмӕ загъта, кӕд уыцы чиныгӕн астӕккӕ мах презентаци дӕр нӕ сарӕзтам, мӕ чиныг нари, ӕви реклама, ӕви реклама, мӕ фӕрсынчӕ. Рвысты дӕр ссыдысты бирӕ бынӕттӕм дӕр рвысты ссыдысты. Историон чиныг сау тымыгъмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи акӕсдзӕн. Автор равдыста Хъорнисы, Тъбет, Къостайы хъӕуты мӕгуыр фыдӕбонгӕнӕг адӕмы цард. Остъаты Алан йӕхӕдӕг дӕр у хӕххон хъӕуӕй рацӕугӕ, ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ бантыст йӕ уацмысы хъайтарты цардыуаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ирдӕй равдисын. Сӕйраг хъайтарты фӕлгӕнцтӕ фыст ӕрцыдысты ӕцӕг адӕймӕгты царды историйӕ. Ӕппӕт сюжетон хаххы дӕр архайынц историон гоймӕгтӕ. Аланы хъуыдытӕ ӕрцыдысты ӕвдыст йӕ чиныджы мидӕг, сценарийы мидӕг дӕр. Аланӕн ис иттӕг хъӕздыг ӕвзаг. Афтӕ хъӕздыг дӕ, афтӕ хъӕздыг дзырды хъуыдыйӕ. Ӕмӕ дӕ бон нӕу кӕцыфӕнды стилы дӕ ма рбадын кӕной, уӕддӕр йӕ ма зӕгъай. Абон ма ирон ӕвзаг афтӕ зона адӕймаг, уый ахӕм адӕймӕгтӕ дзы ныссарӕн сты. Абоны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕ хӕсджын сты, цӕмӕй архайой Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцид банымайыныл, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлд эфиры.